Hi everyone, welcome back to my another video. Aji tu moi gahori khabole ase. To yate squash ball khan, kerela khan na, ena khabole ase. To yate ini pastenga aro machinga pata, tita guti khan na, simple boil ase de. Chalo moi shuru na kura agete pratna kuri kha ase de. Aji tu bishi khushi ase de, gahori mangso khabole ase na. Wow, wow, wow. Tala gravy ase. Wow. Hello. Moza, moza, moza. Hello, first bite. Wow, wow. Masti, masti. So next. Moza, moza. Tel khan bi norom hoi na banai ase toh. Hardi. Nijor banaise. A1 di khai dise. To thik ase. Last tak sai de karne bishi thanks. Chalo, next video te aro log pabo de. Bye.